Anabledd Dysgu Gwelliant Cymru ydym ni. Rydym yn gweithio i wella bywydau pobl ac anabledd dysgu yng Nghymru. Credwn fod pawb yn haeddu gofal diogel, effeithiol ac effeithlon sy'n bodloni eu hanghenion unigol. Rydym yn gweithio gyda phobl ledled Cymru i gyflwyno prosiectau sy'n gwella iechyd a lles pobl ac anabledd dysgu. Rydym wedi gweithio ar draws asiantaethau i wella profiadau pobl ac yn darparu adnoddau i bobl yn ein cymunedau i'w helpu i dderbyn y gofal cywir. Mae cymaint mwy y gallwn ei wneud. Gyda'n gilydd, gallwn wella iechyd a lles pobl dros Gymru ddiogel a theg i bobl ag anabledd dysgu. Dewch yn rhan o'n cymuned. E-bostiwch ni yn improvementcymru@wales.nhs.uk.